ladian. Ẹki ne u do na o, ena ma, a ma gu ọmọ guan o. Ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rrie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ gie ne ọ ya zagada bu. Etiọnrẹn gha rre o, u gi iran la owa. Enọ la owa vbọ o, u gie egbe aghọ. Vbene a khin o, ena ma o. U yerre o, okpeni ne ọ gbe ovbi ẹwa. O, okpeni a gbe ovbi ẹwa. O, okpeni a gbe ovbi ẹwa. Hello. Hello? Baby, mẹ rẹn vbene uwẹ ta. Hello? Iye, iye vbene u ta. Hello? Hello, wẹ họn ẹmwẹ ne imẹ ta? Hello? Wẹ họn ẹmwẹ ne imẹ ta? Ọ khuẹn network ne ọ ma ma rẹn. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, dọna si ọmwa digiẹn. Dọna si ọmwa digiẹn. Mami ye, eh, ọma o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, dọna si ọmwa digiẹn. Ẹki ne u do na o, ena ma, a ma gu ọmọ guan o. Ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rrie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ gie ne ọ ya zagada bu. Etiọnrẹn gha rre o, u gi iran la owa. Enọ la owa vbọ o, u gie egbe aghọ. Ọvbokhan wẹ, ẹ gi ima wan mẹ rhie ukpu otọ vbe edian. Kevbe kevbe ya fẹ ne u rhie giẹ, ẹ si ima bọ. E gate man vbe avbe ASEP ya fẹ, ẹ pay iran. But ọ vbe khama mẹ wẹ tobọ uwẹ, uwẹ la okhuo la owa. Iye vbe, otọ oghe, oghe nọ, oghe nọ, brother, oghe nọ, oghe wa nọ. Huh? The worst part of it now, ẹ de di owa ya. Ẹmwata. Ọ i wa mu egbe, ọ wa sile ivie, sile ya fẹfẹ, ọ sile ye owẹ, ọ sile avbe chain, ọ sile ye uru, ọ wa ladian. Equipment ọ i do. Ọ i si ivie ye owẹ. Osanobua kpa kan irẹn vbene ima rrie evbare vbe owa. Brother, wẹ a miẹn vbene iran ru emwi hẹ, rẹn ma igho wọn ne ọ rre owa ọdọ. Ọni ọvbokhan mẹ. Mẹ te, mẹ kevbe mẹ a call wẹ, I ma miẹn number ọ ya call wẹ. Eyi wẹ ọnrẹn rre owa ọdọ, avbe gold ya fẹfẹ, irẹn gba vbiẹ, ọ gbe ibata vbiẹ. Imẹ vbe nọ, I na wẹ ne ọ vbe rhie number ruẹ vbe mẹ, ọ wẹ number ruẹ yo, erriọ ekẹn na winna, iran kue wa call ọmwa, iran kue wa wẹ nọkpa. Ọni ọvbokhan mẹ. Sẹ Livia lele owẹ, ọ rhie emwi vbe na, ọ wẹ iran ma da rhie emwi, ọ ghi tie egbe ẹre, ọ kha wẹ iran ma da rhie emwi o. Ẹ rhie evbare ne gate man, ẹ ya sian Osa. Igho ne imẹ ghi rhie rre vbe ọ ya ru. Rhunmwuda mẹ a wu inu ohu ẹ, a wẹ te imẹ vbe rhọvbe uwẹ kẹdẹ rọ, a di mẹ a call wẹ nẹ, a call wẹ nẹ. E brother gele rre, e brother rre, e brother rrie Ẹdo na, e brother rrie Ẹdo, e brother lẹ na. Ọ rre emwi, ọ lẹ, wẹ ne ọ wẹ brother, wẹ ne brother ne ọ rriọ, ne ọ do kpe imoto ni ye, wẹ ne ọ do kpe imoto ni ye. Ọtẹn mẹ ne ọdiọn, ọ ghi, irẹn ghi ye ọtẹn mẹ ne ọdiọn ya kpe imoto ẹre. Vbe nọkpa wa silo ivie silo eya, ẹwu ne guọguọ yọ, a jẹ ẹwu, ọ to khian otọ, a da ẹre iyeke. Ọni ọvbokhan mẹ, mẹ miẹn ighẹ ẹmwata ọre uwẹ guan kan na. Egbe wọ mwẹ o, igho ne u mu gie ọ zọ o, egbe wẹ mẹ, mẹ vbe ghẹ de te irẹn kevbe lọ ẹbọ vbe ne uwẹ sẹ. I understand. Ọ ma, ọ ma, wahala rrọọ. I know what to do now. Ẹ worry ne ọ rre owa, ẹ wẹ ne ọ worry, irẹn emwi ne ọ khẹke ni ru. Irẹn emwi ne u khare. Kọ, wẹ iran do. Zua, ma wẹ irẹn vbe wẹ. Na wẹ brother vbe ye emwi na na. Wa lu igho te mwẹ, lu igho te mwẹ, lu igho te mwẹ. Ghi mẹ ne ọ wẹ ọtiọnrẹn, iye sikpan, sikpan, sikpan. Ma, a ghe vbene ọ khian je owa na. Ọghe iran lẹ, nọgbe iran lẹ, ọgbe iran lẹ. Okpẹni agbọvbiawa. Madam, madam, bọgẹ madam. Bọgẹ madam. Naimẹ. Egbe vbo? Vbọ sunu yi? Ne u na nọ mwẹ vbọ sunu, wa ya kha. Larre, dẹki ne iran wu do vbe owa vbe odọ. Emwa emwi do sunu o, vbọ sunu? Dẹki ne iran wu do. Vbene imẹ na yin gba miẹn vbe ẹvbo ebo vbe dian, to make sure all of you are living well, all of you are okay. A wẹ te u wu titi, u wu hẹ yo hẹrẹ, u wu ye gold, u wu sivie yo wẹ, sivie yo uhunmwu, sivie yo ye ẹkun. Mẹmẹ. Mẹmẹ, ẹmẹ o. Ọ ba mẹ oghe o. Te uwẹ te iran tama imẹ oghe. I have investigated you with three persons around my house. Vbe idunmwu wẹ ye evba. Ghẹ te iran to oghe ma mẹ. Larre gu mwẹ khama wẹ. Gu mwẹ khama wẹ. Uyinmwẹ ne uwa yin na, ne uwa hẹ yo hẹrẹ na, mẹ ma he miẹn wẹ miẹn uyinmwẹ na dẹ. Na I na miẹn wẹ ọtẹn mẹ ne ọdiọn rre do miẹn uwẹ. Wẹ wẹ ne ọtẹn mẹ ne ọ do ya kpe imoto. Baby, oghe nọ. Uwẹ oghe nọ. Oghe nọ. You want to separate me from my family, right? I rhie emwi nuẹn rhie gie iran, ẹ si iran obọ. Wẹ ghi ya gbe idunmwu. Wẹ ma mi rhie emwi ne ọ rre Ẹdo, ne agbọn vbe vbe irẹn. Wa duẹ, a duẹ ne iran kpe ikusẹ lele wẹ. Baby, lahọ nian, ọ ma sẹ ne ọ si ẹzọ. Baby, calm down, calm down. Wo lahọ wowo, calm down. Oh, later, ne u call mwẹ, please. Iye uwa mo now. Iye uwa mo right now. I know you are so pissed off. Rubbish. Hello. Oifia. Nonsense. Madam, everything all right? Shut up! Shut up, madam! Oh, madam, madam, u te bed ria. Ẹ, ya vbe ye ẹre wẹ. Ya vbe ye ẹre wẹ. Ẹyẹn wa lọ na. Wa de bọ ẹre. wa rhiẹnrhiẹn mwẹ, baby. Ew. Hello? Rua, wo ye? Good. Listen to my instruction, eh? Vbe ya nu tama, eh? I gu ọvbokhan mwẹ guan, eh? So I find out that she's lying to me and everything you said is truth. You understand what I'm saying? So right now, what I want to do now is, emwi ya ne ọvbokhan mwẹ control, I want to make sure I'm taking everything from her. Okay. Isan ọghe this present house ne uwa ye na. Deba my other things mẹ viọ a dee vbe ne ọ vbe rre warehouse vbe odọ, ọ viọ nuẹn. Then the other papers deba isan ne ọ concern the fence of the new house ni bọ odọ ni na. Vbene ọ rhirhi bọ ẹsẹ, I want to take over from there. Okay. Don't disappoint me as my own brother. Wẹ emwi ne I khama wẹ. Yes. Yes. Ẹ disappoint me. So I want you to, from now, take the response. Unu wa gba guan, unu wa wa gbọ keke right. I want you to, from now, take all the responsibilities of everything about my property. Ọvbokhan mwẹ nọ, this, that, ọni ma fi ẹre ọkpa werriẹ, ne ọ khẹke ya ye aro ẹre, but now I want to take over everything. Okay? No wahala. The problem is running, brother. I feel my head running. So I will call you to give you next information. Ma, ọma gba wẹ. All right, yeah. Bye bye, ciao. Don't worry, cool. Guess what? Wow, awesome. See, me ne boss me kai. Ẹwo. Ọ wẹ isẹn, kemwikemwi ya fe nọ, ọ khin ka wa wẹ yẹn, ọ wẹ wa dey in charge. Are you serious? Well, I ka gu ẹguan nẹ, nọ gha do na. Ọ miẹn emwi ya. Wẹ Jesu ya gba ọghe emwi ya. Isi. Irhu Osanobua wẹ mwẹ. Irhu Osanobua ya wẹ mwẹ. Ha, ẹbo eku na te wa ru nọ te mwẹ. Ebe obo ni wa gba nọ. Baby, ma Irhu Osanobua wẹ mwẹ o. Igho ne ọ mu rre, ọ kie ne ọ ya zagada bu. Etiọnrẹn gha rre o, uki iran la wa. Enọ la wa vba o, ugiegbe akhọ. Vbene a khin o, ena ma o. U yerre o, okpeni ne ọ gbe ovbi ẹwa. O, okpeni a gbe ovbi ẹwa. Hello? Oye. Hello, baby. Nọ ya bọ mwẹ. Awo, awo. I wẹ ne I khama ruẹ, wẹ wa ruẹ isan ya nọ guẹ. Viọ ẹre ne ọ rre uwa. I want Oruwa to be in charge of my property. Ka vbe tama ruẹ. Lahọ, I dọlegbe wẹ, I won't do it again. Lahọ, ne ọ ye wẹ khin wa do rhie obọ tu wẹ, wẹ do rhie ye imẹ uhunmwu nian. Ọ ma jẹ na o. Eh, lahọ wo wo. No, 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 don't beg me. Ẹ i mwẹ o. A trust in mwẹ nuẹn. That trust is no longer there. You are my wife. I cannot yet fear with you. That trust of me being your husband, me trusting you with my properties, no, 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 I ghi mwẹ. So let my younger brother begin to handle everything. Emwi hia ne iran wẹ ru, sokpan ẹ i ya ru ọ, lahọ ya bọ mwẹ, I ya bọ ruẹ gualọ, lahọ wo wo. I ka tama ruẹ, ẹ i mwẹ o. The more you beg, you are causing more problem. Abi wẹ ọnii mẹ rhie okhuo mwa na, wa yo mu rhie okhuo mwa. Ọ ma, ọ ma, ọghe okhuo ne u khian rhie vbe lahọ wo, ẹ i tọ nii, rhunmwuda ọnii ọ wa gbe mwẹ, ọnii lahọ, I can't stand that lahọ. Just one man, one wife lahọ. Ọ ma de ru gualọ, fine. Let your brother be in charge of everything. I kue yọ. All my friends ya ni mwẹ okhuo vbe Nigeria, iran ya mwẹ okhuo mwa na. I decided to choose you as my wife, to keep everything for me. But uwẹ a ya agbọn lọghe imẹ. keys, everything. Owa wu bọ, send me picture, picture ma send me. Good. Ighe vbe a ya rrie nuẹn. Your upkeeping, I will still be bringing, providing everything for you as my wife. You understand? But everything that belongs to me, my property, give all the keys, all the documents, give it down to my brother. Viọ ne ọtẹn mwẹ. All right? Wa yo mu mwẹ irri okhuo mwa. A choice wẹ nọ. Good. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, darling, wẹ sẹ. All right. Very good. Good. Ọma, no problem. I'm driving out. Ẹkinudo na o, ena ma, a ma gu ọmọ guan o, ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rhie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ kie ne ọ ya zagada bu, etiọnrẹn gha rre o. What is it? What's wrong? Why the 20 missed call on our pa? Ẹ nọ sa nọ. Ẹ nọ. Bọwẹ. Bọwẹ nọ sa gu mwẹ guan. Ọ tie mẹ ne ọ ya tama ẹvbo otọ. Mẹ ne ọ ya tama ẹ. Mẹ ne ọ te ya tama, ọ ya ba mẹ ọghe keni wu keni ma wu. Emwi ya fe ni te gba ọghe, owa ni gu ẹbọ, office ni gu ẹgba ọghe, e poultry emwi ya fe. Ọmọ wẹ, dọmọ ne ọ ghi wẹ ne ọ gba ọghe, Imerubọ. Ẹyẹ nọ. Ẹyẹ wẹ na viẹ. Wẹ sẹ ni na viẹ. Wẹ sẹ ni na viẹ. Isha. Ẹ ni na mi wa. Ẹ ni na mi go. Àwọn mi wà na gha fi o ti rẹ na fi awọ wa. Mercy. Gie mwẹ a gu ẹgbe. Ọmọ nọ. Gie mwẹ a gu ẹgbe, ọ ma suẹn Ọbasu, Ọbasu wẹ na wa ye egbe gẹgẹgẹ, ya so wẹ, vbene ọ rrie ore. Sẹ ni ẹ, sẹ ni ẹ. Ubẹghe, ubẹghe emwi ne ọ si ẹmwẹ na ta wẹ, ọmwa gha rrie evbare egbe, orhiọn fun, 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 uwa mẹ. Asukpẹ gha mu ọmwa ni, ẹmwẹ vbene ọ khọn ẹko wa mu egalọkpa. Ẹ fo. Vbene u ya yin nọ nian. Vbene u ya yin nọ. De emwi na miẹn wẹ igho ni rre na, u vbe biẹ kherhe kherhe ne ọtian owa ni. Wẹ yayi wẹ emwi na ya sunu. Ẹ gha da fọn mwẹ nọ. Ẹ gha da fọn mwẹ nọ. I gha da fọn nọ, ghẹ na ghe trailer degbe odẹ. E trailer degbe odẹ. Wẹ ma miẹn odẹ lajẹ rrie na, ẹrriẹ ma khuẹnnẹ. A ghe na, ọ sẹ na tama wẹ, u gha re kherhe, u vbe rhie kherhe ye otọ, ọ wẹ ye vbe rriọ. Wẹ a wa mianmian kuẹ, wẹ ma tẹle ta wẹ ẹdẹ na vbe gbe. Wa hiẹn khian ẹre na nian. Iye wa wo mwẹ. Iye wa wo mwẹ. I was a big man before. Ọ lọghọ. Iye no sa wa sẹ ti uwẹ nọ na. Ọ wẹ ima ku iye rhie okhuo vbe vbe otọ. Wa deghẹ ne ọ wẹ ne ọ mu igho wẹ ne u ya suẹn. Vbe kia gha loko na nọ ne u vbe a khian. Ẹ o, ọmọ ni vbọ, u sẹtin. Wẹ sẹtin. Ya ti duẹ ki, uwẹ. Ẹhẹn, vbe a khian vbe. Hey, mẹ ya duẹ kia loko. No, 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 no. Eto vbe. I can't do that. Eto vbe. Eto ghe nọ. Ne uwẹ vbe dẹlẹ vbe owa, ọ ka ya ya suẹn vbe gate owa. Ẹ o, uwẹ do di mẹ, a do do gu vbe so. Ẹ ti, vbe a so ba, a wu nian na so. Ọ sẹ ma vbe a so vbe gu a so. A gua, mẹ gu ma so gu so mẹ ni. Odẹ vbe rhunmwuda, I tama wẹ na tie wẹ zẹ vbe ọse wẹ. Emwi ya ne u dẹlẹ na, ẹko vbe a dẹlẹ. A wa vbe rre, ọ wa ya. Rẹn ya ẹre nian. A da fọn mwẹ nọ. A vbe miẹn gbọdọ vberriọ eva. A da fọn nọ. A da fọn mwẹ nọ na. Iye mwẹ, ku ejọ. Uwẹ wẹ erha ma bu uwa vbe odọ, igho na bu uwa. Ọ gha wẹ, ọ iran wa rrie ẹkpo, iran wa rrie ladian gate, ọ kere wa mu. Igue vbe ne kue, u miẹn network. Wa mu wẹ rre otọ, a ghi viẹ na ya ne u viọ ye obọ viọ, wẹ viọ ni sa ne u viọ yin. Eto na wa rran ẹn wa saba. Ne iran miẹn eke na wẹ nene emwi wa gu ẹre gbe. Ẹ ne uwẹ mu eto yin uwẹ, a ye wẹ ghẹ ru mwẹ iran na, u viọ ivie wẹ, u viọ obotọ, u viọ owẹ eva ye otọ. Mẹ ma kan mwẹ o, ovbi ẹre ọ ya ẹre, suẹn eke ne uwa do, wa ru ẹre na. Ẹ, I can't. Okay, I sẹtin ẹki ni, no, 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 no. Deghẹ ọ nọ, ọ gha pay me monthly salary, I can't do that. Me I rhie ẹki for what? Oh boy, that day. Wẹ ne ọ sẹ ne ọ na da yẹn, ene ma suẹn avbe ọlọkpọkpa ni. E ya wa rẹn gba. Ma miẹn eva na i la nẹ vbọ, wa rẹn ghe khọ ne ro. I sẹtin, iro ẹmwẹ na, iro ẹmwẹ, I don't have choice. Iro ẹmwẹ. Yes, I love you. Ọ wa de fẹ nọ dọ ẹdẹ, ya gbẹgbẹ ayi kan. Hey, hey. Ọ wa vbiẹ. Ọ wẹ ne irẹn mu ẹkun ẹsian. Tẹmọ. Tẹmọ. Urẹlẹ. Vbe mu ẹjẹ rre, ẹjẹ nọ rre otọ. Mama o, ọna ma sẹ na rhie ekpọmwa yi, ra na si ọmwa digiẹ. Ọga rẹ. Ẹ o, mẹ ga fọ de kẹkẹ. Baby, gẹ. Okay. Hey, ye mi ne mi ya wa zẹ du na. Ọ te tua mọ, ọ tuẹn egbe. Ṣe? Yẹn vbe rhọkpa, ọ khin ta. Wẹ country vbe ya na. Are you serious? Egbe wẹ, I ma miẹn emwi mẹ vbe a ẹtin a rhie nọmba ẹre, na call ọtẹn mwẹ, na gu ẹre guan. Egbe wẹ rẹn na. Sokpan nene emwi ne I te a ru ni. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ te ọ rhie ẹbu ba ẹre. Rhunmwuda na o siẹn. Osanobua ka rẹn ne ọ ya kọn gha miẹn owo. Next time ya. Baby, I'm happy for you, eh. Ighọghọ nuẹn. At least mu ye mwa, mu ye mwa, mu ye mwa, yun jare a. Ovbi ọje, ovbi ọje. Ọna te wa rhan wẹ wa, ovbi ẹsọn a miẹn uwa. Ẹghẹ ijeke ne ke kpa rre. A ti ya mwẹ khian otu vbe nọ koto. Ghe, ọna wa ye uwa ọtẹn ya khian egbe banbanna banbanna. Erriọ Osanobua ru emwi, erriọ Osanobua ru emwi. Sa wẹ sẹ. Na kia na wa na ghẹ dọga mi. Mama o, ọna ma sẹ na rhie ekpọmwa yi, ra na si ọmwa digiẹ. Yeah. Wẹ i wa enjoy the Charlie. Iran sẹ tie. Emwi ne rre vbe ẹdẹrriọ ma rre, wẹ i wa enjoy. Irẹn wẹ, wẹ i wa country vbe ya wa na. Irẹn vbe ne ọ khọn tuẹn ruẹ ma o, sokpan ọkpa nọ, ọ ra gbẹn ya gbe. Ẹn, ne u vbe a lele uyinmwẹ ne u ya yin uyinmwẹ ne ọvbokhan tuẹn gha yin vbe ẹghẹ nii nọ, tuẹn a na send igho rre, ọ fian ba ẹre, ọ wẹ ne a te ni ye. Ọ ye igho ya du ọghe ne egbe ẹre. Vbene ọ gba vbe hand over ẹre ya nọ na, ọ khẹke wa vbe build that trust. Make sure wẹ trust ni rrọọ. Ọ khama ruẹ wẹ, wẹ ọkpa make sure ọkpa ni ru, ọ khama ruẹ wẹ eva make sure wẹ eva ni ru, eva ni trust, because iran ni rre ẹvbo ebo na, a trust iran, emọ ọkpa iran. Wa disappoint iran ọkpa ni fo ni. A wa vbe mu aburo, vbene a mu ọvbokhan tuan aburo. Mudia, wẹ sẹ, irẹn ne ọ khare. Vbe ọ ghi mẹ, ọtẹn mwẹ, ọ ka trust mẹ before I get back. Ayọ ni. Irẹn, ọvbokhan ọtẹn mwẹ ya mu ya ọtẹn mwẹ yi. Emwi mẹ a ẹtin ọtẹn mwẹ vbe. Ọnii ọ sẹ mẹ na wẹ ne uwẹ dey careful na wẹ. Ọ sẹ na ẹrọ. Ọ sẹ na ẹrọ. Wẹ sẹ, irẹn de ni. Adviser ne uwa ma egbe, irẹn de ni. Ni ni iku ọdẹ na wẹ la wa ya ya yan wẹ na ya mu ni a lu ọbọ kẹrẹ a de ne na ise ma. So vbene na bu ọre du de ni wẹ la wa na ya ya yan. Wa ya mu. Ya ma ka yan ta ma. And the girl wey dey kill you. Ti mi no dey le kere kere na le wa ise. Sorry. Ọ ya call ma. Ya wa ya call. Ya wa ya call. Mami ye, mama o, ọna ma sẹ na rhie ekpọmwa yi, ra na si ọmwa digiẹ. Mami ye, mama o, ọna ma sẹ na rhie ekpọmwa yi. Do miẹn mẹ, do ye vbe ma wẹ ya miẹn ọnrẹn mẹ, ije. Ah, iyo. U miẹn vbe ọ mu sẹ. Osanobua. Ije. A te kha. Ọba. Pẹpẹ, baby, record me. Ẹ o, pẹpẹ dẹ, balade pẹpẹ dẹ mọ. mwẹ. Ah, come on. Because Instagram wa rhie rhie zai. I wa rhie rhie hẹ zai. I wa rhie rhie hẹ zai. Ah, no. Hey, ne u na họ ẹvbo odọ, I họ ẹsẹ ne u ya. Degbe na kan wẹ na, degbe ne ọ kan mẹ, ọ si ẹre ne u ye yu ẹgbẹ a na ọghuo. I'm a big man. Wọ yan wa. Ọ ma fa vbe yin yan wa. Ẹ yan wa, ọ khama mwẹ. Ẹdẹ ne ima rẹn gbe, ọ khama mwẹ wẹ yan wa. I understand. And ọmọ vbe khama wẹ yin suffer. Wọ ni ta na, ne uwẹ na wa tiẹn obọ tiẹn wẹ mu. Ọ ku khama wẹ, enene wẹ bo mẹ kere. Eh? Russia kere. I live decent and simple way. Eri a ni gua guan, mẹ nunu ya guan. Talk to me. Wa bọn vbe rre vbe kita nọ biẹ ọkpa. Ọmọ na egbe igho yo. Me and Meti sponsor a marriage ma. Ah, honey. You trust me? Hey, I be big man wife before. Igho ghi rọ nu squander. Ọbọ ma iva wẹ. Get it, baby. Iyọkpa rẹ ma. Ijene. Ikate. Ọma, a si wa ṣe. A wa si wa. Adama. Adama. Ari, ari. Okay. Na wa re ko wa ye be nu, wa ko wa le nu e. Get wa gbe gbe be de no ma hiki. Iye gbe. Ahọ mẹ gbe, iye guan. Awa ayi gan ọkhọ. Aya nọ na mẹ yọ. Ni ere mo wa, ẹ. Okay. Ẹ mo wa. Ire pẹpẹpẹ gan. Imi awa pẹpẹ. Ọ wa ri wa, mọ kẹ wa fi ye. Wẹ nọ wa fi ye. Ẹ wo, we can pay. Oni ya ya boy now. Okpeni agbọviawa. Okpeni agbọviawa. Bye bye. Ma yi ma. Ẹ ka ma je. Ah, ah. Ẹ wọ, girlfriend ni nẹ wa. Eh, my girlfriend of it. Pastor. I mẹ gu ji ma very well. Ah, ija. Mo supply ẹ, wọ kan ti gold ya. Eh. Eh. Ya, I mẹ. Ma mi ya ye. Ya. Ma se wa wo. Ọ. Okhuo ni eri ẹ ya. Yi, ọ gha mwẹ ọmọ sa, I rhie uwu uwa vbe ẹdẹrriọ, ọ gha mwẹ ọmọ sa. Ne ọ rhie igho mẹ, ọ na tie ẹbọ mẹ. Ọ gu mwẹ ni. Yes o. Yi, I ya ye police arrest ọ ke ya nọ sa. Yẹn vbe wo sa? Wa ya copy ẹ, fake life nọ, wa ya copy. Ẹ o, okhuo ni. Iye wa tiyan obọ tiyan owẹ mu. A, ọghughọ rre ẹvbo ebo, wẹ ne I je vbe na emwa ne ọ rre ẹvbo ebo. Ne ọ rre ẹvbo ebo ma yo sẹ vbene irẹn ya yo ni. Ẹ mẹ na nọ wẹ na, wẹ ya copy abi uwu friend boy ni. Iye friend ẹ o, ma vbe ọre vbe gbe vbọ nian. Ma vbe ọre sa rhurhu egbe. Ẹ na khama wẹ madam. Mẹ ne ọ ke ẹvbo ebo rre, mẹ ma tiyan obọ tiyan owẹ mu. Wẹ ne ọ wa rre Nigeria mwa, ne ọ wa rre igho ọdafẹn wẹ ya do ne guẹ. Wa tiyan obọ tiyan owẹ. I gele lọghọ ẹ. Ọnii ọ wa ma. Ẹ ne kherhe, ọ ye rhie igho wẹ ni. Ah, ah, I ya arrest ẹ. Ọ si ọre ni gba gu meeting ni, ne ọ wa black ni. Ọnii mẹ ya mu. Gbọta ma fiẹn. Yes o, I ya mu ye police mu ẹ. I ya arrest ẹ, ne ọ na ya boss ẹ. I ma vbene iran ya sa ẹ. Ọ wẹ igho ne ọ zẹ vbe meeting, ọ na do rhie mẹ. Ọ ke a mwẹ osa, ọ ka osa. Ọ ka osa ni, a wẹ, osa ẹgbọmwa, mẹ na ya zẹ nene do ẹ. Iran wo osa ẹgbọmwa talẹ mwẹ sẹ. Ẹhẹn, avbe ẹvbo ni, avbe ẹvbo ni wa fian ọta vberriọ ni wa tẹ mẹ ni. Uwẹ esagiẹn iran. O, a ka osa uwẹ esagiẹn. Ọ bọ ẹ ju wẹ. Osa wẹ esagiẹn iran rhie igho wẹ nuẹn nẹ. De ne u na lu police. Ẹ te nene police, ẹ te iran vbe ma o. Rhunmwuda ọ ghi iran sẹ. Akpọnmusa. Half of the money iran rhie mẹ, sokpan iran rhie mẹ. Esther. Ẹ ye o. Ọma. Wọ sẹ wẹ do. Iyan. Bye bye. Esther. Bye ko. Ẹ o, de nọ wa sunu na kpa ya. Uwẹ a ta na, ẹmwẹ wẹ ta na. Wẹ bẹghe ne irẹn wẹ boyfriend wẹ a ma a bi mẹ nọ guẹ wẹ emwi ya vbe owa. Ikpa o, ẹmwẹ ewọrun na gbe o. Imẹ te vbe ba tuọ nẹ. A na gele wẹ na ta, a wẹ na gbọdọ na ta ẹmwata. Iyẹn diẹn nẹ. Ọ ma diẹn mwẹ. Rhunmwuda ọ rhie igho ẹvbo ebo. I ẹtin ya wo, ọ wẹ ọ kha do miẹn. Ọ miẹn oke ne ọ mose na. Ọ lo wẹ gbe tẹn mwẹ. Ọ ma lo mwẹ, mọ lu irẹn. Oke, wẹ rre owa na. Unu ọghẹ ne u ya rre ne u do ya tota, ẹ danmwẹ na, ẹ try. Ẹ try. Ya wẹ e. U ya e. Ya wẹ jo e, jo e, rhunmwuda ima na ọkpọn ẹ ti kpa wa rre. U ya e. Ẹhẹn, ẹ nọ, ighẹ ọ khian do bun gbe. I ẹtin, wa mwẹ ma khu mwẹ vbe owa. Iyobọ ne awa mwẹ na sikẹ a owa ẹre, ọ ya wẹ oke ne I wa vbe a ru iyobọ nẹ. How come? Ọ vbe ma ghe sunu 1500. Oke a wa gba. Ọ rhie nuẹn. Eja. Okhuo ni din. Amadi. Tọ din. Amadi ọ khẹke na tie ẹre. Ihe ọba. Ọ ma vbe ghe condition nu je na. 1500 naira. Ẹdẹ ne imẹ do vbe rẹn gie mẹ kọ, wọ wẹ as a good woman that she is. Irẹn wa rhie evbare ne ima, emwi ya wa gba. Ya sẹ egbe boyfriend wẹ vbe ya, wetin irẹn ye chopping nẹ. Mẹ vbe lu ẹre o. Obi mẹ vbe da, obọ vbe da, I ghi leghe yan ẹn. I na khama ẹn wẹ, ẹyin do kanmwa uza ọzẹ. Erriọ dee, erriọ dee. Obọ de ekhue gha mu irẹn, ekhue ya kpa. Erriọ dee. I na wẹ pẹpẹ dẹ nẹ, pẹpẹ dẹ, Bọlade. I tama ẹn. Gbe mẹ. I na wẹ ọ gbe kan nọ sẹ mwẹ so. Erriọ nọ. Ọ wa ma vberriọ vbene u ru ẹre. Ọ ma kọ. Ẹko. Wa vbe ye rre. Ma ye rrọọ o. Iran de rre, iran wẹ pa miẹn access. Ọ miẹn emwi ya, otọ kẹkan ghi ye na. Ọ ma iPhone na. Ẹ, ọ ji mẹ gbe yan. I na gele gbe ko ẹre. I wẹ control ẹ ghi gue wẹ nian. Erriọ dee. A wẹ imẹ ghi control. Dọmọ ne ọ ghi rre otọ, a wẹ imẹ na. Wẹ 4 years ọ vbe ye na wa kevbe friend, wa wo wa wẹ. Ma marriage va, koli ẹkẹ. Emwi ya fi unu yi. Ya wẹ si ne a sue. Atamu fẹfẹ. Wẹ padi gbe wẹ khin na. Oh, yellow say. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, dọna si ọmwa digiẹn. Dọna si ọmwa digiẹn. Mami rhie, eh. Mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, dọna si ọmwa digiẹn. Ẹki ne u do na o, ena ma, a ma gu ọmọ guan o. Ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rhie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ kie ne ọ ya zagha.